Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Al-qail, "Al-mautu babun wa kullu nafsin dakhiluh." Amma ba'd, hadirin wal hadirat sidang jamaah takziah yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya lanjut, saya sampaikan rasa turut berbelasungkawa atas berpulangnya almarhumah Hajah Musiati. Kepada Bapak yang merupakan suami beliau, ya, tomatoaki Pak Haji Nurdin, ya. Bapak dan Ibu yang saya hormati, saya muliakan. Alhamdulillah, topada sukkuru maraja ri sesena Puang Allah Ta'ala, engkata maneng mupa napinrengi umuru Puang Allah Ta'ala. Nawerekki addisi-disingeng, nawerekki asagenangeng wettu. Gangka engkaki ri lalenna iye wennie. Ya, dalam suasana berduka dan tidak terasa kita sudah berada pada hari yang keempat, ya, bahkan kelima di bulan Sya'ban ini. Ya. Jadi tidak terasa lagi kita lewati bulan Sya'ban ini dan kita sudah masuk di bulan Ramadan. Ya. Sejak bulan lalu, mappamula tamana uleng Rajab, kita itu diajarkan satu doa. Iyanaritu paddoangeng yelloi barakka'na Rajab nennia uleng Sya'ban. Yang ketiga, yelloi ritu malampe umuru'ta naidapi Ramalang. Ya. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya. Tentu alena almarhumah Hajah Musiati, saya kira pernah membaca doa ini atau minimal mendengar. Nah, itu natu narekko yangkalinga seddi paddoangeng, apalagi kita paham maknanya, tujuannya, walaupun tidak hafal tapi kita ikut. Iya. Namuniro yelloi aleta idatte uleng Ramalang bahkan iliweng, tapi engka tentuanna Puang Allah Ta'ala de'to nawedding salah. Iyanaritu seddie wettu, iya, namaggangkana wettutta monro ri lino. Ada batasan waktu yang disebut dengan ajal. Ajjaleng. Ya, na iyaro rumusna ajjalengnge, makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Setiap umat itu memiliki batas waktu di dunia. Punnai manekki ajjaleng. Ya, umat yang satu dengan umat yang lain beda. Beda iyaro tentuang umuru'na. Ya. Iyaro idi umma'naki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisaran umur kita di dunia ini baina sittin ila sab'in. Umuru pallawangenna 60, 70 taung. Ya, alena Pak Nurdin sudah 9 tahun pensiun, saya tebak, oh, berarti sudah kepala tujuh, dan betul. Ya, bahkan wedding jaji na. Tapi kisaran umur umat Nabi Muhammad itu 60-70 tahun. Ada yang lebih, engkai tambangeng umuru malampe naliwang iyaro umuru 70. Engka to de nagenna 60 tahun umuruna. Nakennai diskon. Ya. Dan Hajah Musiati ini dengan memohon panjang umur oleh Allah, ya, saya kira doa itu diijabah oleh Allah, natarimai, napassiduppangki Puang Allah Ta'ala aga iye lo ri lalenna paddoangetta, iyarega nade, tette itu mello doang, tollolongeng appalang. Iya. Jadi kita berdoa itu satu bentuk zikir. Seddi parenta ri Puang Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum." Ya. Ellauko, ya, pasti utarima. Ya. Pasti uwewereng. Ya, bahkan ada satu ayat di dalam Al-Quran, narampengeki Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa idza sa'alaka ibadi anni." Narekko natanaiko Muhammad, ya, ritujunna iya, ya. Kalau kamu ditanya tentang saya, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fa inni qarib." Majupunna iya, maka kacawe tu ri atakku. Jadi Allah sangat dekat dengan kita. "Ujibu da'watad da'i iza da'an." Utarimai ritu parello doanna tau engkae maddoang. Iya. "Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun." Iya. Iya, dan seterusnya. Ya, jadi intinya bahwa kita itu sangat dekat dengan Allah. Nah, sehingga ketika kita berdoa, insya Allah, ya, natarima paddoangetta Puang Allah Ta'ala. Ya, engka to natarima iwerengngi ri lino, engka to natarima paddoangetta Puang Allah Ta'ala ditunda dulu. Ya, okkopi ri surimunrinna Puang Allah Ta'ala ipassiduppang ritu aga naellau. Bahkan bisa jadi laingngi rillau ri Puang Allah Ta'ala, tapi laingngi nawalekekki sesuai sibawa kemampuatta. Apa? Sesuai sibawa kebutuhatta. Ya. Jadi Allah itu Maha Tahu. Bisa jadi lain yang kita minta kepada Allah, tapi laingngi nawerekki Puang Allah Ta'ala. Nah, termasuk ni paddoang engkae sikira-kira nabaca alena almarhumah, mabbarakkani uleng Rajab misalna ri alena. Makkutoparo Sya'ban, apa nadapi uleng Sya'ban. Naikia demi naipakkairette umuru'na lettu ri uleng Ramalang, naikia de naiterima ero makkeda lettu uleng Ramalang, naikia insya Allah mancajini seddi tu pakkasiwiang ri sesena atanna Puang Allah Ta'ala, narekko naellaui alena tama Ramalang, tappa mannia untuk makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala, na de pale nadapi'i, lolongenni seddi appalang nia. Ya, jadi ko taelloi aleta idapi Ramalang bahkan iliweng, tabayangkangngi aleta, magalaki makkasiwiang. Adapun ketika kita tidak sampai pada waktu itu, naikia purani iniakeng makkeda meloka pasukku-sukku i puasaku, taraweku, ya, baca akorakku, passidakkaku, de naidattei, de nasempa ipegau, itu sudah dapat satu pahala ketika kita sudah berniat. Iya. Ya, makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorang malebbi'e. Iya. Apabila ada orang yang keluar dari rumah untuk hijrah dengan tujuan kepada Allah dan Rasulnya, "Wa may yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman katsiran wa sa'a," messu ri bolana untuk hijrah, mendekatkan diri kepada Allah, maka dia akan mendapatkan bumi ini sangat luas untuk hijrah baginya. Ya. Apa? "Wa may yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman katsiran wa sa'a. Wa may yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulih." Ya, dia keluar rumah untuk hijrah kepada Allah dan Rasulnya. Ya. "Wa may yakhruju min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulih, tsumma yudrikuhul maut." Ya, nasalai bolana untuk mappangawe ale ri Puang Allah Ta'ala. Ya, misalna nasalai bolana, nalao ri masigi e melo mabberejama. Seandainya niat melo ri masigi mabberejama, nasalai bolana, naluru depa narette ri masigi e, takko okkoro laleng ero pole ajjalenna. Ya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah." Pura nafattantungenni Puang Allah Ta'ala appalanna iyaro berejama issae. Ya, de nasempa napogau, tapi messo, ya apa, matedde'i, ya, messe iyaro nia ilalenna atinna untuk melo papolei, de tomiha narattei. Ya, maka pahalanya sudah ditentukan oleh Allah baginya. Iyanatu narekko laoki ri masigi mabberejama, ya, pada-pada nangnge puraki massempajang issa mabberejama, iyaro narekko itimpai babanna masigi to melo nammessu, ya, kan ipaddioloi aje abiota to. Ya, sama kalau kita masuk pasar. Pada ko to melo tama ri pasae, ipaddioloi aje abioe, tama. Sama juga ketika mau masuk WC, ipaddioloi aje abioe, tama. Ya. Ko to messu pole ri masigi e, didahulukan juga kaki kiri. Sibalikanna ko to tama ri masigi e, ipaddioloi aje atautta. Ya, sambil berdoa. Jadi messuki ri masigi e, dahulukan kaki kiri, ka engka paddoangeng naanjurkan agamata. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Ya. Jadi ko depa tafalai, insyaallah aja tamatinro matu ko de tafalai. Ya, laoki ri masigi e, rugiki ko messu mutamaki na de pale naibaca paddoangenna, minimal iyengngerangi. Tamaki ri masigi, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. E Puang, tatimpakekka babanna pammaseta. Tamaki. Messuki ri masigi e, Allahumma inni as'aluka min fadlik. E Puang, wellewi ridi pallebbiretta. Iyanaro narekko messuki ri babanna masigi e, ipessuni aje abiota maddiolo, taniakengngi pemeng makkeda, "E Puang, tapassiruntuka pemeng babanna masigi e ri wettu sempajang mangoloe." Ya, matu ko subui. Ya, dengan harapan makkeda mattongeng-tongeng melo ri masigi mabberejama. Seandainya meloki matinro ro, meloki matinro. Ya, ibacani paddoangenna to melo matinro, Allahumma barik lana. Salah di? Mau tidur kita baca, "Bismikallahumma ahya wa bismika amut." Kita berharap bangunnya nanti dari tidur kita baca, "Alhamdulillahilladzi ahyana," naikia dena to sempa pasedding, tappa pakkutana mani lettu ridi makkeda, "Man rabbuka?" Berarti nanreni tu, nakennani sambu tinro. Seandainya ada orang yang tidur, kemudian ri wettu matinrona dena napasedding, mate beccu'na tinro, sianreni sisambunni mate battoae mate, dena nasempa tama ri masigi mabberejama, tapi pura mannia wenna-wennie melo siruntu pemeng babanna masigi. Faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah, majeppu pura ripattentungenni appalanna berejama subuh ri alena, dena sempa napogau. Nah, ada juga puasa yang sempat Nabi berniat, iyanaritu puasa, ya, Tasu'a. Ya, puasa Tasu'a. Ya. Kalau puasa Asyura 10 Muharram disunnahkan. Ya, tapi iyaro puasa Asyura e ternyata Yahudi pun puasa pada hari itu. Ya, dia mengenang peristiwa iya engkae ritu kennai panguluta Nabi Musa. Napakalebbi iyaro peristiwa ero, mappuasai Asyura. Ya, kemudian iyaro idi, iyaro Nabitta mappikkiri makkeda aja na pada-pada puasana Yahudia idi, puasa Asyura, tapi yale yolona. Ya, wedding jaji yala to munrinna siesso. Jadi 10 Muharram dan 11 Muharram, atau 10 Muharram dan 9 Muharram. Iyene puasa maserai Muharram, puasa Tasu'a, manniai Nabitta iyaro taungnge. Iya. Jadi tahun depan, kata Nabi, maka Nabitta tau pemeng, ya. Sa'asumut tasi. Meloka mappuasa ri esso maaserana Muharram, puasa Tasu'a. Tapi dena nadapi i Nabitta iyaro tau pemeng, dena nadapi iyaro Muharram, nalele ri pamasena Puang Allah Ta'ala. Maka itu pun faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah. Ya, jadi ini kita bahas ini hal-hal yang kita mohon kepada Allah, de pale napasituka ri lino, engka tu ku akhir napassadiangki Puang Allah Ta'ala balasanna paddoangetta. Termasuk yelloi aleta tama Ramalang, na de naidapi pale, engkana appalanna. Ya, jadi maniakki dengan niat betul-betul mau mengerjakan. Meloki mappuasa baja, sangadi ya, esso Sening. Ya, napodani benena, ya, to mappuasa baja emma'na. Iye daeng. Ya, mappuasa. Matedde ni ana wenna-wenni melo mappuasa sunna sibawa benena, sibawa lakkainna. Sisenna maele, makkabetangi makkebbu wae falla. Pertanyaannya, apakah betul niatnya tadi malam mau puasa besok atau tidak? Dia tu kan makkada to mannia tona, ha? Iya, setengah-tengah tomi ha melo jamai, tentu tidak seperti itu. Tidak seperti itu. Ya, jadi ello doaki ri Puang Allah Ta'ala nawale tu. Apakah naleki ri lino, yarega okkopi ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Termasuk iye paddoangenna Rajab sibawa Sya'ban, ya, dan kita betul-betul memohon makkeda iratte uleng Ramalangnge to makkasiwiang ri lalenna, insya Allah. Engka seddi nange wettukku iperkenalkan makkeda pole Jepang. Engka ka macca mabbasa Mangkasa kue. Aku de gaga, de tu tapahang ko makkeda ka pole Jepang. Iyaro Jepang, Jenepon to pangambikang. Yasengnge pangambikang tuppuang. Iya, jadi iyaro kampokku, wettukku melo botting, engka kasi jamaahna Masjid Al Ansar Rappang, apa 2 taung ka mappatarawe koro, we, menre seddi oto, oto bes. Iya, Queen Soya merekna iyaro otoe. Iya. Kira-kira iyaro otoe, ko de'na profesional sopiri'na, naulle kapa de'na ratte bolae na mogok. Apa iyaro bolae makkedai jamaahna Masjid Al Ansar Rappang, 2.000 meni naseng yattampareng to lettu langi'e. Jadi yasengnge Jepang, Jenepon to pangambikang, bisa lewat Bandung. Kiro pole-pole Bandung lo Jepang, Bandung, Bantaeng deka gunung. Iya. Jadi, iyantu biasa podangi ya jamaah e ko maccarama ka, maderri engka seddi bahasa, melo ka teppu cia jaji. Bangsana lesse e maderri, cia ka teppui maka deka lesse amani na lain-lain oninna. Ai, apa ko tabbulu upau ni maderri to coco, tapi ko melo ko ammulangi metauna. Wah, bahaya. Na laing uninna, laing to tujunna. Tappa laing ngerang. Iya, bahaya. Iya, bahaya. Naiki alhamdulillah pada nasengnge alena, Bapak nange, iya, seddi to asukkurukeng ero makkedang, saya sudah hampirlah makkeda ukuasaini bahasa Ogi ibanding bahasa Mangkasai. Siladde'na sedding makkatobba maccarama ko kampongnge mabbasa Mangkasa. Iya, sikko mabbasa Mangkasa, ternyata lari Ogi matoi matu paggangkanna. Deni sedding. Ya, deni sedding. Tapi alhamdulillah itu perjuangan. Iya, nasaba wettutta baru-baru massikola ko Tana Ogi, ya, ko pesantren As'adiyah Sengkang tahun 96. Ya, masessa tokki wettu ero. Iye, nappanna iyero tauwe alaleku Mangkasa. Biasanna tattellu, tappa, bahkan ta 20 sitaung engka. Iyero tauwe natuju alaleku bawa kasi. Menre topi waiye ko lompo. Ya, bettuanna mega iyero esso terlambat ka lettu. Ya, na iyanu apa toi ko bunga massikolaki, aga senna makkokkoe orientasi siswa. Ya, artinya pengenalan lingkungan sekolah makkokkoe. Ai de nakasi, napanrasa-rasaki anggotae. De to macca mabbasa Ogi. Alaleta topi Mangkasa, najama-jama ka. Najama-jama ka. Menre mana kelas 2 kasi nappa engka upahang basa Ogi, alhamdulillah. Ya, alhamdulillah, dena kasi nacule-culeki anggotae. Ya, apa biasa tu ko anak-anak ya makkoro. Ya, dan syukurnya lagi beberapa tahun ini saya berada di Sidrap ini mulai tahun 2009 akhir. Ya, jadi 13 taung makkokkoe ku Sidrap e allakuang, 12 taung ku Sengkang. Jadi 25 taung usalai kampongnge Jepang. Iye. Ko kampongnge Jepang SD, 10 to 2 taung. Jadi 25 tambah 12, 37 taung umuru e makkokkoe. Alhamdulillah, malolo mupa. Ibanding Pak Haji. Ya, apa ko iya tu malolo-lolo e, ya, tetteki macua. Ya, tetteki macua. Iyanaro ko to maccarama, apalagi biasa engka gurutta pole Sengkang. Iya, misalnya engka nengka seddi wettu ramalangi iyaro, engka jadwalna gurutta Profesor Kiai Haji Rafi Yunus Martang. Iya, itu Ketua Umum Pengurus Besar As'adiyah. Alena malam ke-17 di Masjid Agung, iya malam ke-18. Di situ saya, Pak, menangis. Makkeda, "Wah, nawale Puang Allah Taala anrasa-rasaku wattuku kelas seddi sanawiyah. Najama-jama toi, makkokkoe sideppe'ni jadwalku, siwenni, sisalawenni bawang jadwalna alena gurutta, Ketua Pengurus Besar As'adiyah." Alhamdulillah. Ya, jadi ko engka melo jokka-jokka Jepang, tapassadiai duita 2000 tu lettu na langi'e. Iya. Jamaah takziah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe tomatoakku Pak Nurdin, iye takziah e memang ada maknanya bahwa menghibur. Tapi bagi yang terkena musibah parellu metoi kasi ihibur-hibur sehingga wedding sabbara. Ya, bangsana alena Pak Nurdin. Saya katakan bahwa idi natu rasaka ladde yasengnge paccoba. Dena naweddikki accaritang yasengnge sabbara. Idi na to sabbara sitongenna. Nasaba magai, ko nacaritai anakna iya kaminang maloloe, nappai sitau kira-kira na kecelakaan meninggal, lalu kemudian, iyaro koro monro rahasiana Puang Allah Taala yasengnge ajjaleng. Iye, malasa memanni lapong indo, manengka iyaro anakna kaminang maloloe kasi. Ya, dengan sebab, ya kan, iyaro sabana kecelakaan Puang Allah Taala mato pattentu iyaro. Iya, iya. Iyaro rahasiana Puang Allah Taala. Lalu kemudian kemarin, ya, isalaisi ri benena, itu luar biasa paccoba. Ya. Ya, saya katakan bahwa yang namanya sabar memang rasanya pahit. Ya. Maupoi yasengnge sabbara. Tapi okkotoni ro Puang Allah Taala melo ritu nawale atanna iyaro tu disabbarae. Ya, sampai-sampai engka aya'na Puang Allah Taala makkeda, "Innallaha ma'as sabirin." Na iyatu tau sabbarae sibawai Puang Allah Taala. Sibawai Puang Allah Taala. Iya. Dan memang dalam hidup ini de naweddikki leppe pole riasengnge paccoba. Tidak bisa ki lepas dari namanya masalah, ujian. "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'." Niscaya kami akan uji kalian. De tenna cobamu Puang Allah Taala. "Bisyai'im minal khaufi wal ju'," sesa pole ri sifa, aga senna keadaan, ya, ametaurengnge, dan kemudian wal ju', ya, lufue, wa naqsim minal amwal, kekurangan harta, wa naqsim minal anfusi was samarat, kekurangan jiwa. Ya, jadi pada-padanna na alena, ya, tomatoakki ye, dia diuji, ya, dengan sedih, nasaba kurangi ritu salah seddinna keluargana, ya, bahkan keluarga yang tercinta yang sudah mendampinginya mungkin puluhan tahun, Pak. Ya, engka eppa anak, ya. Satu. Siaga tau iyaro kira-kira umur pernikahan ta? Sudah umur emas. Iya, nappai, iya, botting baru matoka tu, iya, Pak, Bu. Nappaka botting baru sitongenna. Iya. Iya, nappai 12 tahun. Ya, baru, ya, baru. Baru 12 tahun. Iya, jadi itu dia sedih diuji oleh Allah. Tapi de nakkeda bawa Puang Allah Taala, "Wa basyiris sabirin." Iya, pacca diurioi. Berilah kabar gembira kepada orang yang sabar. Ya, engka hikmahna, Pak. Engka hikmahna. Saya katakan tadi bahwa memang pahit. Bahkan yang namanya takdir itu kita betul sebenarnya ipassaki untuk tarima. Iya, sebenarnya ipassaki untuk tarima. Tapi iyaro idi nasaba ataki, mesti iyaro kita tabah, sabar menerima. Nasaba elo akuasangenna Puang Allah Taala. Iya, elo akuasangenna Puang Allah Taala. Engka tau metta malasa de namate. Engka tau de namalasa irita manengka mate. Cek. Ya, jadi kesimpulanna ye atuo-tuongeng ri lino makkada de naleppeki pole sengnge masalah, cobaan, ya tugas kita adalah menerima takdir itu dan bersabar. Tabe. Jamaah takziah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pada malam ini kita mendengarkan tausiah tentang kematian. Ya. Sitongenna banyak situasi kita mendengarkan tausiah. Ya, banyak keadaan kita bisa mendengarkan pencerahan, ceramah. Ya, engka nengka icaramai tauwe, itausiai, ipangajari ri wettu mariona. Ya, pada-padanna ko engka tau syukurang, ya kan. Syukuran itu dia sedang mendapatkan nikmat. Syukurang menre bola baru, syukurang melli oto baru, syukurang bene baru, bettuanna baru-baru botting, syukurang. Engka tau parellu ipangajari ri wettu nakennana pappinyameng ri Fuang Allah Ta'ala. Iya. Artinya kita yang hadir, ya, ikut sama-sama merasakan kebahagiaan. Ya, ko engka tau bahagia, atau engka tau sukkuru, macciki mario to. Iya. Nasaba seddi tu lasa napunnai rupa tauwe, narekko nakennai pappinyameng padanna rupa tau. Bali bolana, sahaba'na, bestina. Nakennai pappinyameng. Seddi lasa maraja nabolai narekko justru alena maranaka peneddinna. Iya. Itu bahaya tu, yasengnge lasa ati. Iya, iyapa nabahagia naseddi peneddinna, mario tosi narekko nakennai paccoba tauwe. Iya, narekko nakennai peddi padanna rupa tau, bahagia alena. Iya, lasa aga iye. Tapi ketika orang bahagia justru dia bersedih. Jadi syukuran itu kita sama-sama ingin merasakan kegembiraan dengan nikmat yang dirasakan oleh orang. Ya, kita sama-sama ikut memberikan ucapan tahniah. Ya, syukuru. Ya, ipangajari koro. Ya, aja kamma na gara-gara mencengi dalle'na misalna. Ya, lolongengngi pappinyameng natakkalupa ri Fuang Allah Ta'ala. Iyanatu narekko engka botting paru, kan dia sedang bahagia. Jangan sampai setelah dipertemukan dengan kekasih pujaan hatinya, ya, lalu kemudian sialani sipobene sipolakkaini naluru takkalupa ri Fuang Allah Ta'ala. Ya, malam pertama, onro bahagiana, dena nasempajang subuh. Nah, iyaro parellu iparingerangi. Iyanatu narekko engka botting paru, biasa iyaro idi iyala ade'ni, lo massiaraki buru. Ya, supaya dalam keadaan dia bahagia, nengngerangi matewe. Ya, aja kamma na bahagia ladde'i. Ya, gangkanna de nassempajang. Ya, nasangka mupa subuh, subuh wenni pemeng. Tidak boleh kita seperti itu. Ya, aja lalo na engka tau makkeda, engka mupa je issa baja, na de nassempajang issa nange. Hati-hatiki. Iyatu seddia sempajang narekko yelle'i, ya, namu terridaraki ri olona Puang Allah Ta'ala, makkeda to melo lesu selle yero seddia sempajang, degaga lalenna. Degaga lalenna. Seandainya Bapak Ibu engka sempajatta, apakah kita lupa atau tertidur? Maka Nabitta, "Iza raqada ahadukum anis shalah." Engkamma na sempajatta ilabeki siddi rigau engkata takkalupa yarega takkatinro. Maka Nabitta, "Fal yusalli iza zakaraha." Pogau'ni ri wettu muingeranna. Ya, ammana engka tau de nassempajang subuh nange, weddikki massempajang subuh makkokkoe. Yengere makkeda, "La, de pale wassempajang subuh nange." Ya. Itu bisa diganti sekarang, tapi dengan nama lain. Ya, bettuanna lain ni asenna sempajangnge. Aga mani sempajang qada. Iyanaro na dena tentu wettunna. Namu tania wettu subuh na sempajang subuh melo iselle, namu tania wettunna nasaba pappasellemi. Pada narekko de to mappuasa Ramalang, iya, naiselle i qada ri saliwenna Ramalang, kapan saja selama depa natama uleng Ramalang pemeng. Apakah di bulan Syawal, to melo to je mappuasa sunna Syawalengnge, to melo to makkamaja kalla. Iya, labo ammani yero siulengnge, na de to makkamaja kalla, aja na jolo to mappuasa sunna, ko de pale nayulle. Ya, de to matala mappuasa, aja na jolo sunna ilellung sementara de ammana naiwaja iyaro kallae. Nasaba iyaro se kalla inreng. Sempajang seddi yelle de naifogau'i, inreng. Jaji ko engka tau naingerrang alena makkeda engka seddi sempajanna labo de nafogau'i, maka sekarang boleh diganti. Salat apa saja, di waktu kapan pun boleh disuluriwi asenna, iqadai. Iya, jaji aja lalo. Iya, aja lalo. Nah, iyanaro narekko engka tau nakenna pappinyameng, jangan sampai karena bahagianya lalu lupa kepada Allah. Iya. Saya ceritakan bahwa ada seorang laki-laki sedang musafir. Iya. Dengan membawa kendaraan unta. Iyaro untae, engka manenni bokonna koro. Engkani tumbu'na, engkani roti werre. Engka manenni koro nateke iyaro untae. Tapi di tengah perjalanan, massarangi untana na alena. Teddeng iyaro untae. We, kasi. Magapi neddingnge kira-kira? Di tengah padang pasir, iyaro kendaraatta ontae, iya engkae teke manengngi modala perjalanan hidupta. Bokota engka maneng koro, sementara teddengngi. Maranaka ga peddingngi yarega de? Manessa maranaka pineddingngi. Dia cari ke mana-mana, dia tidak dapatkan unta itu. Tega kasi lao iya ontae. Melo i miss call, depa nisseng mekka i HP we. Apalagi depa gaga HP wettu ero. Sehingga ketika dia capek mencari, cauni nasedding sappai ontana naseng. Idi mani Puang. Ya, mappesonani, tawakkalni ri Puang Allah Taala, de nakasi naulle. Jadi, purani makkareso, nappai tawakkal, makkuro yaseng ata. Ya, ko engka tau makkedai bammi, nisseng mutu Puang Allah Taala makkeda melo salama atanna, na de nassempajang. Tesseng aleta makkeda manessa tu tau de nassempajang. Iyapa natama suruga, tamapi ontai akko lalenna guru'na jarungnge. Jaji, ko engka tau de nassempajang, na naseng alena melo tama suruga, tamapi ontai ri lalenna guru'na jarungnge, nappa wedding tama suruga bangsana tau iye. Ko de nassempajang. Iya, ko de nassempajang. Jadi, ipogau'i jolo nappa to mappesona ri Puang Allah Taala. Mappasempajang na Puang, namuni ro engka mupa sempajakku welle. Namuni ro engka mupa sempajakku de nasukku kasi. Maderri takkalupaka. Apalagi massempajang ale-ale, ai, genne gaje tellu ni gaje iya tanraka appani naseng ai, pabawanna supaya masigga selesai. Padahal atoranna ko to massempajang ale-ale takkalupaki, degaga wedding paringerangiki. Uppanna massempajakki sempajang patanrakanna, makkedai nawa-nawatta, appaniga, telluniga, talai ro tellue. Lebbi mue, lebbie daripada de nagenne. Tapi purapi nappa to sujud sahwi. Ko makkedaiki, telluniga je, appaniga je, sempajang issaku je. Ai, pagenne bani pa, namasiga selesai. Naisseng mutu Puang Allah Taala makkeda de nagenne. Purapi to makkareso nappa to tawakkal. Iyanatu bettuanna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ye, ko engka jama-jamatta, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dulu. Bettuanna ellauki jolo ri Puang Allah Taala. Massompaki jolo, nappa mellau tulu. Aja kamma natuli mellau tulu mi na de nengka to massompa, tabbale'i. Jadi menyembah dulu baru memohon pertolongan kepada Allah. Cauni kasi nasappa ontana nange ye oranewe he. Makkedai idi mani Puang. Manengka manahari wettu nappesonanna ontana ko Puang Allah Taala. Apa cape'ni, lobe toni, makkedai, aga naigaurengngi ko deni gaga ontae. Manengka tappa engka iyaro doro-doro ontae. De gaga kurang. Engka maneng mui bokongnge ritu ko yase'na tekena. We onro sukkuru'na, onro mariona iya orane makkeda, "We Puang, sukkuruka, idi atakku iya Puammu." Ya. Napuda Puang Allah Taala makkeda, "We Puang, sukkuruka, idi atakku iya Puammu." Onro mariona, de nasedding alena makkeda Puang Allah Taala napancaji ata. Ya, tabbale'i, tabbale'i. Ya, karena gembiranya. Begitulah sekiranya kalau ada orang syukuran, boleh kita datang untuk menasihati. Aja kammana botting paruki, tallupai pakkasiwiangnge. Aja kammana mabbola baruki, na de naipake ritu makkasiwiang bolae. Aja kammana mangoto baruki, na lesse sala otoe, tapatujui. Ya, tapatujui. Nah, itu. Ya. Ada juga waktu dinasehati orang dalam keadaan bersedih, ya, masare kasi. Nah, termasuk ni narekko engka salah sewwanna iyaro keluargata lele ri pammasena Puang Allah Taala. Jadi dia sedih, sabbara, ya, makkutusi ro pappitutuna Puang Allah Taala. Ya, aja namakkeda keluargata, idi lagi. Ya, idi lagi. De nissengngi, de nissedding aleta makkeda, sianna iye nasianre nyawata e sibawa watakkaleta. De nisedding makkeda tega wettu iyaro na siangkang watakkaleta sibawa nyawata. Dan pada saatnya nanti nadapi i wettu massarang tubuta na nyawata, ai ikoni ro monro. Iya, ikoni ro monro. Apa tu beneta makkeda 40 ni, nappa 40 ki taung sibola, ya, 40 taung. Atau 50 tahun, umur emas pernikahan itu mencapai 50 tahun menikah. Oh, itu luar biasa. Iya. Engka mua iyaro rekeng wettunna makkeda nappai sikkue wettu sibawa. Iyanna mua iye anue he, nappase'e sibawa takkaleta. De nisedding makkeda tega iyaro wettu nasianre. Sehingga narekko melo'i massarang kira-kira yang sakit luar biasa, iyena he, perpisahan antara roh, nyawa dengan tubuh. Kuniro monro masessa ladde penidina nasaba, iya, dari awal hidup bersama lalu kemudian berpisah. Iya, iya itu. Jadi assaranganna tu tubuh sibawa nyawae, akkoro monro sitongenna kesedihan yang luar biasa. Jadi, akko keluargata mua ritu, ya, napamate Puang Allah Ta'ala, ya, maka obatnya bahwa ternyata jangankan keluarga kita, nyawa kita lagi, ya, yang sejak awal kita lahir, to sibawa memanna, namassarampa gangkanna iye tubuh sibawa nyawae. Iya. Iyemiro de nissengngi tega wettu apa. Ya, memang termasuk rahasiana Puang Allah Ta'ala, makkeda tega wettu yere namassarang iye nyawata sibawa tubutta. Iya. Iya, yang jelasnya bahwa mau tidak mau, iya, mau coa toni ga watakkale, yarega malolo, engka wettunna namassarang sibawa nyawata. Ya, jadi dalam keadaan sedih dinasehati. Ya, dinasehati. Ya. Insya Allah dengan pertimbangan seperti ini, Pak Nurdin, tattambai sabbara'na. Ya, apa, jangka beneta, Pak, anakta kasi. Ya, watakkaleta, ya, nyawata, tetap massarang matu. Iya. Bahkan engka peristiwa makkokkoe, Pak, weddengnge wedding to lao hibur-hibur ikasi. Weddikki lao celle-cellengi iyaro Ali. Iya, iyaro pole India, iya, engka makkunrai, newa sipuji ladde akko Wajo. Iya, sisenna lettu melo caritana nakawingi, melo botting. Weh, de nitimpakengngi pintu. Ya, artinya de nasita, bahkan de nasempa sita iyaro makkunrai nalesu pemeng. Weh, sabbara'ko Ali. Ya, sabbara'ko. Ya. Iya, iyami rupa poda anggotae ko allakuang makkeda, "We Ali, bennengnge leppa moi allakuang." Ya, engka koro anggota, ya, wedding. Ya, iyagaro gadis e mupa, iyarega engkana pengalamanna pura mallakkai engka anakna, naluru massarang, alena mani. Ya, atau bennengnge engka palleppangi ko dea, namake je ega wedding ku terima Ali. Ya, engka. Ya, tapi makkuro kasi. Ya, saya kira, ya, terimalah takdirmu. Ya, tapi terkenal to matu iyaro, terkenal. Ya, iyaro iya upodangi Ali wettunna melo engka bennengnge leppa ko allakuang, makkeda passadia memettoni elommu tellu. Tellu pa tu elo ipassadia ko India. Ya, ri wettu melona engka, ya, ko India kan makkelo tu, ako pura makkelo selesai masalah. Ya, nakkelongenni makkunraie, tappa melo, melo makkelo si bahagia. Sisenna massarang sedih makkelo si, jadi tellu pa tu elo ipassadia makkokkoe. Ya. Ya. Jadi hidup ini, makkeda ero jamaah tabligh pole India wettunna engka ko allakuang, dunia zindagi, akhirat zindagi. Dunia akhirat, ya, zindagi. Artinya, di dunia ini adalah apa? Kehidupan. Di akhir itu ada kehidupan. Jadi dunia akhirat adalah ada kehidupan. Jadi, deso kada cocok ga makkoro kira-kira wangkalinga. Jadi, dalam keadaan bahagia butuh nasihat, dalam keadaan sedih, parellu ki siparingerangi. Apa narekko masara ladde i tauwe, maromo to kasi tassala, takkalupa ri puanna. Iya, makkeda Nabitta na seddi hadis, "Kadal faqru ayyakuna kufran." Iyatu afakkerekengnge macawe ladde ri akaferekengnge. Bettuanna ko engka kasi tau kasi-asi ladde, itu terancam sitongenna tauhidnya. Ya, dekat dengan kekafiran. Magai, wedding jaji nasaba akkasi-asiangenna, wedding jaji nasaba susana ko lino, degaga wedding nanre, degaga wedding nabalanca, tappa engka tau melo pampei. Tamano agamaku, walekko sembako. Engka werre'na, engka indomina, engka minyak gorengna. Ya, maka dengan mudah dia mengatakan, "Weh, daripada de to tuo." Ya, jadi kadal faqru ayyakuna kufran. Kefakiran itu, iyaro akkasi-asiangengnge, macawe ri tujunna akkafirekengnge. Ya, makanya ketika orang dapat ujian, termasuk ujian masalah kehidupan, itu butuh disantuni, butuh dihibur, butuh dinasihati. Iya, apa itu maderri to tu takkalupa tauwe narekko masara ladde i kasi. Iya, engka tau malupu ladde lao ri bolana to sogie mello nanre, Pak. Meloi makkada, "Saya sudah 3 hari, 3 malam, tellumpenni ni tellungesso kasi de namanre." Tapi onro lupuna, loi mangolo ko to sogie makkada, "Pak, saya sudah 3 hari, 3 makan, tidak malam." Ya. Saya sudah 3 hari, 3 makan, tidak malam. Ya, 3 hari maka tidak makan, tidak malam. 3 hari, 3 makan, tidak. Bettuanna tellumpenni ni tellungesso de namanre. Onro lupuna, onro masessana peneddinna, de nanesseng iyaro werekkadae makkada cocok ga de. 3 hari, 3 makan, tidak malam. Tellungesso, tellumpenni de namanre. Jadi dalam keadaan sedih kita butuh nasihat. Iya tona tu yasengnge sahabat sejati. De namakkeda to bahagia apa nangka maddeppe. Tapi dalam keadaan sedih pun dia datang. Sabbaraki silessureng. Ya. Kalau kamu merasa ditinggalkan oleh sahabat, maka saya siap menjadi sahabatmu selama-lamanya. Ya, dalam keadaan sedih maupun susah, ya, I will be the last for you, and you will be the last for me. Pokokna sahabat kita sehidup semati. Iyami ko mate ko, addampe-dampe ko. De tu wedding sibawako ko lalenna kiburu'e. Ya, namu pura ipoda makkeda, "Saya adalah sahabatmu yang terakhir sekiranya dalam hidup ini. Kamu juga sahabatku yang terakhir." Ya, tapi mau tidak mau, kita pun akan berpisah. Iya, engka tau melo botting, ui, maka ladde kasi metau narekko engka yaseng pemmali. Iya, metau ladde botting narekko uleng-uleng taccipi. Padahal de nisseng makkeda engka tu tu taccipi na manyameng. Pini icipi, pini manyameng. Termasuk uleng taccipi, ternyata bulan itulah yang ditempati menikah Nabi beberapa kali. Naseng masarang matu paggangkanna. Awe kasi de napahangi makkeda lampe-lampena hubungan rumah tanggae 42 taung tetteki masarang. Jadi cepat atau lambat tetap kita akan bercerai. Apakah, ya, mudah-mudahan tidak cerai hidup lah. Ya, pasti akan kita bercerai dengan berpisah. Apakah pada akhirnya dengan kematian? Tetteki cerai. Jadi kalau perceraian yang kita hindari sehingga menyalahkan satu waktu, makkeda maja wettue, salaki. Iya, tassalaki sanro. Tassalaki. Ya, apa justru maderri malebbi ri lalenna agamata, engka pahangi makkeda majaga re. Ya, iya tona mega botting melo pi tama ramalang. Ya, makanja memang sa wettue, tapi parelluki hati-hati. Iya namelo ramalang na botting tauwe parellu iparingerangi makkeda hati-hatiko. Botting coai lagi, maderri de nulle perengi narekko essoi, apalagi botting parue. Iya, bettuanna de marigaga sideppe tauwe sibawa beneta narekko essoi to mappuasa. Iya kan de nawedding ko essoi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Uhilla lakum lailatas siyam arrafathu ila nisaikum." Hallalai ri sesemu wenninna esso yappuasangnge, bercinta dengan pasanganmu, ila nisaikum. Bettuanna de marigaga hubungan rumah tangga pada malam hari. Tapi essona aja lalo. Hati-hati lalo ke essona uleng ramalang. Siesso de to mappuasa gara-gara allebinengeng, iwajai, nakennaki denda duampuleng mappuasa sitola-tola ri saliwenna ramalang. Iyaro lagi siesso siladdeki perdeng, apalagi duampuleng matu. Jaji ko engka botting paru ko hati-hatiki. Tapi de marigaga sideppe tauwe, namu esso, namu to mappuasa. Bahkan tidak apa-apa suami istri ciuman sementara puasa. Iya, demi nawedding siselle anunna, liurnya. Jangan sampai bertukar. Kan de nabatal iyaro kalau kita telan ini air liur. De nabatal itu puasanya narekko aga je senna ero? Elota mato, iya dena batal. Namu mega. Tapi situkara amani elona beneta, hei, batal itu. Batal i. Ya, hati-hati. Tapi tidak apa-apa cium, tidak apa-apa. Tidak apa-apa mesra. Cuma hati-hati ki. Iyaro matu, de nulle perengi matu. De marigaga sideppe tauwe essona uleng Ramalang, allebinengengnge, tapi aja lalo nasideppe la de. Iya, de nawedding. Wedding mua sideppe, tapi de nawedding sideppe la. Iya. De wedding. Ya. Jadi, tetap kita akan bercerai. Jadi, hidup ini sebenarnya semuanya akan berpisah. Itu na biasa, iye, meloka macau ku ingerrangi. Ya, engka siwa wettu nulli kita we syukurang akko permandian aga je koro. Ya, Lanrang, Wisma aga ngare koro, engka permandian koro. Syukurang, mungkin ulang tahun punnana naulle ka maccarama. Purana mappantung makkeda, winrengi pantunna Pak Kandep. Ya, makkeda makan durian bersama kekasih. Ya, cukup sekian, terima kasih. Melona mabbere selleng, gorai mabela. Ustaz, tambah lagi. Ya, 2 kali 7 menit. Makkeda ka, boleh. Pura apa ni mappantunna nasuro sitambai. Makkeda ka, lo putar lo tega si bahang iya nangka wedding ipaui. Ya. Tapi iyaro heba'na tauwe, na kengki tangana ki kollangnge maccarama, tapi naperhatikang tauwe. Engka to paja metto nange tauwe wettu ero. Tambah jadi tambai si, itu malah si reke pembahasan-pembahasan. Alhamdulillah lolos 2 kali 15 menit. Melo ka paja, mabbeci si makkeda tatambai mupi cedde. Makkeda sisekka, wedding muka tambai, Pak Haji, tapi naulle kapang upancaji elong mani. Upancaji elongi. Bae, kebetulan iyero yang playernya ini, anu, hiburan, to Allakuang. Iya imang desana Allakuang. Nacoba-cobai. Tama iyaro elo suaraku koro. Makkelo na. Tapi iyaro elongnge wettu ero elonna Rhoma Irama. Ya. Makkeda koro judulna tu, "Ku Tahu Rumus Dunia." Ya. Pak Haji, semua akan berpisah. Ku mohon, kuatkan, kuatkan, bottona sabbaraki. Yang kedua, ku tahu rumus dunia, semua akan pasti terjadi. Ya, seandainya bisa ditangguhkan, ditunda, ditunda. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun." Dena nawedding itunda, Pak Haji, makkeda itambai mupi pagenne 43 taung umur pernikahan itu tidak bisa lagi. Artinya apa? Mau tidak mau kita harus berpisah. Tapi walaupun perpisahan hari ini, makkedai Ibu Haja Musiati, walaupun mau tidak mau saya harus berangkat hari ini, Pak Haji Nurdin, saya akan setia, akan menunggu nanti kita bertemu di dalam surga. Apa tau napoji makkasiwiangnge, passempajang, maagama to, insya Allah kita akan bertemu nanti di dalam surga. Termasuk idi, Pak. Iya. Makkedaki iya pole Japakka. Ya, tette'ki siruntu matu ri surimonri ko pada-pada muki salama, insya Allah. Ya, pada-pada yero teppe'e, pasti siruntuki ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Ya, dan saya itu teringat lagu itu kemarin, makkedaka aja lalo tapaviral i. Ketua Majelis Ulama Kecamatan Maritengngae, ipakkelong akko tangana kolangnge. Onro masarana peneddikku maneng ka makkelo ka koro, mappidio maneng tauwe, mappidio. Makkeda ero pemainna koro, "Bae, pakkelo mettoki kapang?" Makkedaka, "Nappakku iye makkelo maccarama e. Biasa ku makkelo akko mitu kampongnge, makkelo-kelong." Allah, makkeda, "Makanja sa." Makkedaka, "Alhamdulillah." Tapi masessa peneddikku, "Weh, maneng ka makanja pakeang itu makkelo ku tangana tauwe ge." Sehingga datang ada ulama kita dari Jakarta, pimpinan pondok pesantren, itu kemarin yang pernah kita datangkan pada acara Isra Mi'raj dan peringatan satu abad NU di Masjid Islamic Center, Kiai Haji Muhammad Faiz. Saya tanyakan makkedai gurutta, "Manengka biasa maccarama ka? Terpaksa yero wettue manengka makkelo ka?" Tapi alhamdulillah, lagunya adalah lagu yang mengandung dakwah. Makkeda gurutta, "Maga situasina wettuero?" Makkedaka, "Akko tangngana anue tau dio-dioe," naseng, "Oh, onronna metto melo hibur tau," makkedaka, "Salamaka." Tapi aja tasuroka makkelo monrinna. Iya. Saya kira barangkali mudah-mudahan insyaallah ya sedihnya Pak Haji akan manis pada akhirnya, dan mudah-mudahan kematian almarhum mancaji agurang ri seseta maneng, melo manaki mate. Iya, mau tidak mau kita akan berpisah. Kita akan tinggalkan kehidupan di dunia ini. Ya, mudah-mudahan napabbarakkai Fuang Allah Ta'ala dan kita memperoleh hikmah dalam acara takziah ini pada Tuhan ke narampe Nabitta, "Kafa bil mauti wa'izah," mamadaini tu amateangnge mancaji agurang ri seseta. Amin ya rabbal alamin. Saya kira mari kita tutup dengan doa bersama khusus kepada almarhumah Haja Musiati dan tentunya untuk keluarga yang ditinggalkan atas petunjuk asabbarakenna nennia pada idi maneng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilm, wa barakatan fir rizq, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil mauti wan najata minan nari wal afwa indal hisab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Khususan ila almarhumah Haja Musiati, Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma taqabbal hasanatiha wa kaffir sayyiatiha. Allahumma ij'al qabraha raudatan min riyadil jannah, wa la taj'al qabraha hufratan min hufarin niran. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Aziz, ya Ghaffar, ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi. Amin. Akhirul kalam, Allahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu jamaah takziah yang saya muliakan, demikian baru saja kita dengarkan takziah yang dibawakan oleh Gurutta Al Ustadz Nur Hashim, S.Pd.I., M.Pd.I. Pura tengkalingini tu kapang batena mabbicara Ogi, orang Jepang. Ya. Makkeda ka denre, iya mana ko de najelaskangngi Jepang lewat Bandung, penasaran matu tau. Iya. Jadi punna nia nrinni macaradde bahasa Mangkasara, kulleji nrinni kita bicara-bicara sagang gurutta, ya, mumpun ada di dekat kita. Ya. Baik, Bapak Ibu hadirin sekalian, tennapodo engka narampe gurutta, insyaallah makkiguna mabbarakka lao ri padiri maneng, terutama lao ko alena tomatoatta Bapak Haji Nurdin Amma, S.Pd., sekeluarga. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ketabahan, keikhlasan menghadapi cobaan ini. Cobaan yang sungguh berat, tapi insya Allah saya sangat yakin dengan kehadiran gurutta, kehadiran kita semua, insya Allah menjadi kekuatan baik lahir maupun batin kepada alena tomatoatta Bapak Haji Nurdin Amma, S.Pd., serta seluruh keluarga. Wakkelekiwi alena tomatoatta untuk menyampaikan ucapan terima kasih kepada kita semua yang hadir. Mudah-mudahan kehadiran kita, insya Allah kita sama-sama mendapatkan berkah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Selanjutnya, saya mewakili keluarga kembali mengundang Bapak Ibu sekalian untuk sekali lagi besok malam. Ya, kita cukupkan sampai tiga kali supaya insya Allah baik keluarga yang ditinggal diberi ketenangan, kesabaran, dan keikhlasan, terlebih-lebih kepada almarhumah Hajah Musiati. Insya Allah, Allah memberikan ketenangan di alam sana. Amin ya rabbal alamin. Saya kira demikian, kurang lebihnya saya mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.